Kanalımdan herkese selamlar. Sizler için yepyeni bir bebek modeli hazırladım. Bebeğimin her ayrıntısını, baştan sona yapılışını kanalımda sırayla anlatacağım bölümler halinde. Ee, Bebeğimin adı Melisa. Melisa bebek 30 santim boyunda arkadaşlar. Kıyafetleri üzerinden çıkabiliyor. Şöyle yakından bakalım. Bakın. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz ve bol bol örersiniz arkadaşlar. Bebeğimin gövdesinde, bacaklarında tel kullanmadım. Tel ne diye soruyorsanız arkadaşlar, elektrikçilerde bulabileceğiniz elektrik teli 1,5-2 milim kalınlığında tel kullanıyorum. Size birazdan göstereceğim zaten. Kollarında ve boyun kısmında kullandım. Boyun kısmında mutlaka tel kullanın arkadaşlar. Uzun kullanın ve 2 kat bedene, şuraya kadar, kafasının hemen hemen tepesine kadar tel yerleştirmeniz gerekiyor. Kafası ağır olup düşmemesi için. Melisa bebeğin boynu arkadaşlar hareket edebiliyor. Bakın bu şekilde. Döner kafa yaptım arkadaşlar. Böyle dönebiliyor. İsterseniz kafasını dikerek sabitleyebilirsiniz. Videoları çekerken arkadaşlar size nasıl yapacağınızı, kafa ve gövdede nasıl bir değişiklik yapacağınızı söyleyeceğim. Her ayrıntısını anlatacağım. Sizden sadece kanalıma abone olmanızı, yorum ve beğenilerinizle de destek olmanızı bekliyorum. Şimdi hemen vakit kaybetmeden bebeğimin yapımına geçelim. Bu bölümde ayaklarını, bacaklarını ve kollarını yaparak başlayacağız. Hepimize kolay gelsin. Bebeğimin gövdesinde ten rengi olarak Alize Cotton Gold kullanıyorum. Numarası 401 numara. Ayrıca beyaz, o da 55 numara. Kar beyaz. İstediğiniz rengi kullanabilirsiniz tabii ki. Ben bu renkleri kullandım. Göz olarak da bu şekilde arkadaşlar. İki renk gözüm var. Hangisini kullanacağıma şu anda karar vermedim. Şu şekilde bal rengi var. Bir de mavi var. Gri gibi, mavi gibi arkadaşlar. Koyu mavi, böyle çok güzel bir renk. Ben gözleri bulunduğum şehirde hobi malzemeleri satan bir dükkandan temin ediyorum. İnternet satışı yok. Soruyorsunuz bana arkadaşlar, internet satışı var mı, nereden aldınız diye. Yani böyle herhangi bir hobi malzemesi satan bir yerden alabilirsiniz. Ben dediğim gibi bulunduğum yerden aldım. Böyle kilitli göz. Hangisini kullanacağıma karar vereceğim. 12 milim arkadaşlar. 12 milim. Tığ olarak 2 milim kullanıyorum gövdede. Kafasını, gövdesini, her yerini 2 milimle öreceğim. Ayrıca tabanı için böyle plastik parça kesiyorum arkadaşlar. Dondurma kutularından böyle tabana göre kesiyorum. Onu hazırlayalım. Her bölümde hangi malzemeleri, hangi ipleri kullandığımı söyleyeceğim. Ayrıca toplu bir şekilde videonun altına da malzemeleri yazacağım arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Gövdemiz bu şekilde, bakın. Çok zor olmayan, çok detaylı olmayan ama yine de tabii ki detayları var. Bacağını örerek ve kolunu örerek başlayacağız bu videoya. Önce kolunu örelim. Daha sonra bacağıyla devam edeceğiz. Kolunda arkadaşlar elyaf yerleştirmiyorum bitirince. Bakın, elyaf yok. Çünkü tel yerleştireceğim koluna. Şöyle elektrik malzemesi satan dükkanlardan temin edebilirsiniz. 1,5 milim kalınlığında. Elektrik teli diyorsunuz arkadaşlar. Ben bu teli kullanıyorum. Ayrıca böyle bir pensem var. Onunla keseceğim. Kolları gövde videosunda onu anlatacağım arkadaşlar. Ayrıca onu sarmak için de uçlarını
örmek için böyle kağıt bant ya da bez bant kullanabilirsiniz. Şimdi kolunu yaparak bu videoya başlayalım. Ayrıca boncuk elyaf kullanıyorum. Şimdi bir tane kol hazırladım ben. Aynısından bir tane daha yapacağız. 2 adet aynı şekilde kol örülecek. Sonra bacağa geçeceğiz. Şimdi kola başlıyorum. Sihirli halka yapıyorum. Şöyle çeviriyorum arkadaşlar. Bir zincir çektim. Şunu da söyleyeyim. Çapraz sık iğne ile ben yaptım bebeğimi, bakın. Çapraz sık iğne hoşuma gitti arkadaşlar. Daha önceki bebeklerimde bazılarında kullandım. Afra bebekte kullandım. Bir de bu bebekte de bu şekilde çapraz sık iğneyi kullanmak istedim. Daha düzgün oluyor. Şöyle düzgün oluyor arkadaşlar. Çok sıkı örmeseniz bile, ben sıkı örüyorum gerçi. Bu da bakın çok sıkı. Aralarının açılması daha zor oluyor çapraz sık iğnede. Yani delik oluşumu daha aza iniyor. Ben öyle tespit ettim. Şimdi başlıyorum kola. Sihirli halka yaptım. Bir tane zincir çektim. Bakın bir tane sık iğne yaptım. Normal sık iğneyle de yapabilirsiniz. Hiçbir farkı yok. Yani bebeğinizi baştan sona normal her zaman yaptığımız sık iğne şekliyle de örebilirsiniz. O sizin tercihinize kalmış. Eğer bu şekilde zorlanıyorsanız düz sık iğne de yapabilirsiniz. Şimdi bir tane yaptım. Bakın çapraz sık iğne şöyle tığ üstten geçiriyoruz. Bakın tığ üstten geçirip sık iğnemi yapıyorum. Bu şekilde bakın, tığ üstte, ip altta. 3 4 5 6 tane sık iğne yaparak sihirli halkamı sıkıştırıyorum. Şimdi buraya işaret ipi koyacağım. Şimdi ikinci sıraya geçiyorum. Hemen ilk sık iğne burada. Onun içine çift yapıyorum. 2 tane. Her birine 2 tane yapacağım. Her sık iğnenin üstüne 2 tane. 6 tane sık iğnemiz var. 6 tane çift yapacağım. Son çiftim. Bakın işaretimin olduğu sık iğneye batmıyorum arkadaşlar. Ben işaretimi bu şekilde yürütüyorum. Son yanındaki sık iğneye çift yaptım. Bu sık iğneye, yani işaretin çıktığı sık iğne şimdiki 3. sıramızın ilk sık iğnesi olacak. İşaretimi buraya taktım. Şimdi sayım 12'ye çıktı. 12 sık iğneyi dümdüz öreceğim. 2 sıra. Birinci sırayı örüyorum. İşaretim bu tarafta. Bunu özellikle vurguluyorum arkadaşlar. Çünkü işareti yanlış yürüttüğünüzde kolda pek fark etmeyebilir ama bacakta ve vücutta, her yerde arkadaşlar aslında bunu doğru yürütmemiz gerekiyor. Bu şekilde yapıyoruz. Buradan çıkarıyoruz, buraya takıyoruz. Şimdi sıra başımız burası. Şimdi ikinci sırayı da örüyorum. İkinci sırayı da 12 sık iğne olarak tamamlıyorum. İki sıra 12 sık iğne yaptık. 3 ve 4. sıraları. Zaten buraya yazıyorum arkadaşlar. Sıraları İngilizce olarak. Oradan da
takip edebilirsiniz. 5. sıradayım. Üzerine doluyorum. Burada popcorn yapacağım. Şöyle biraz açıyorum arkadaşlar. Çok böyle sıkı yapmıyorum. Şöyle hafif açıp ilk sık iğnenin içine batıyorum. 2 halkasını çekiyorum. Bir daha üzerine doladım. Aynı yere batıyorum. 2 halkasını çektim. Yine üzerine doladım. Aynı boşluğun içine bir tane daha yarım trabzan, yani hepsini toplamıyoruz. Bu şekilde 4 tane halka kaldı. Topluyorum şimdi. Bu parmak olacak. Popcorn diyorum buna. Şimdi şu şekilde öne doğru ittirerek parmağınızla sıradaki sık iğnenin içine batıp sık iğne yapıyorum. Bakın şunu daha sonra böyle çekebilirsiniz. 1 oldu. 11 tane sık iğne kaldı. On bir. İşaretimi çıkarıyorum. Şimdi sıranın başında eksiltme ile başlayacağım. Bakın bu popcorn'un halkası. Yanındaki sık iğnenin tek halkasını alıyorum. Bu şekilde çekip eksiltiyorum. Eksilttim. 4 tane sık iğne örüyorum. 1 2 3 4. Tekrar eksilteceğim. Ön halkalarını alarak. Belki yeni yapan arkadaşlar olabilir. Onun için ayrıntıyı gösteriyorum. 4 tane ördüm, eksilttim. Tekrar 1 2 3 4 tane ördüm. 2 tane eksiltme yaptım. Eksilttim, 4 sık iğne yaptım. Eksilttim, 4 sık iğne yaptım. Sayım 10'a düştü. 12 idi. Şimdi bu sırada da eksilteceğim. Önce 3 tane sık iğne örüyorum. 1 2 3. 3 tane ördüm. Eksilttim. Tekrar 3 tane öreceğim. 1 2 3 tane ördüm. Eksilttim. Sayım 8'e düştü. Şimdi bir sıra 8 sık iğne yapacağım. Bir sıra örelim arkadaşlar. 8 sık iğne. Bir sıra 8 sık iğne ördüm. Şu popcorn arkadaşlar, şuradan tığınızı geçirip biraz çekebilirsiniz. Şöyle dışarı çıkarabilirsiniz. Daha belirgin oluyor. Bu sırada arttırma yapacağım. İşaretimi aldım bu tarafa. Şu sık iğneyi atlamayın arkadaşlar. Orada bazen görünmeyebiliyor. Oraya bir tane yaptım. Yanındakine bir tane daha, 2. 2 sık iğne yaptım. Sıradakine çift yapıyorum. Yani 2 tane sık iğne yaptım. 2 tek, bir çift. Devam ediyorum. 1 2 tek, bir çift. Şimdi burada bir tane örüyorum. Son sık iğnenin içine çift yapıyorum. Bir tek, bir çift yapıyorum. 3 tane arttırma yaptım. 2 tek, bir çift, 2 tek, bir çift, sonra bir tek, bir çift. İşaretimi buraya koydum. Yeni sıramda 10. sıradayım. Hemen ilk sık iğneye batıyorum. 1 örüyorum buradan. 2 tek tek örüyorum. 3 4 5 6
7. 7 tane ördüm. Sıradakine 2 tane yapıyorum. 7 tek ördüm. Bir tane çift yaptım. Sıra sonuna kadar 3 tane sık iğnem kaldı. 1, 2, 3. Sayım 12'ye çıktı arkadaşlar. Şimdi 12 sık iğneyi 16 sıra dümdüz öreceğim. Bakın burada olduğu gibi buradan itibaren 16 sıra. İşaretimin yerini kaybetmeyin arkadaşlar, işaretinizi. Yani sonradan da takip edebilirsiniz. Burada bırakıp her sırada değiştirmeseniz de, ama işaretin olduğu yeri kaybetmiyoruz arkadaşlar. 12 sık iğneyi 16 sıra öreceğim. Sonra bir zincir çekip ipi keseceğim. Örüp geleceğim ben de. Şimdi bacak yapacağız arkadaşlar. Bacağın ikisi de belli bir yere kadar, son sıraya kadar arkadaşlar aynı yapılacak. Aynı bacaktan 2 tane öreceğiz. Ben şimdi bir tane ördüm. İkincisini beraber yapacağız. Beyaz ipimi aldım. Gördüğünüz gibi çorap detayımız var. Zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. İkinci zincire batıyorum. Çapraz sık iğne ile örüyorum yine. 2 oldu. Zincirin tek halkasına batıyoruz. 3, 4, 5 tane sık iğne yaptım. Bir tane zincirim kaldı. Zincirin içine batıyorum. Son zincire. 1, aynı yere şu ipi çeviriyorum arkadaşlar. Burada delik oluşmasın diye. 2, 3. Son boşluğa 3 tane yaptım. Bakın zincirin diğer tarafındayım. Döndüm. 1, 2, 3, 4 tane sık iğne yaptım. Burada bakın bir tane daha boşluğum var. O boşluğun içine 2 tane yapıyorum. Çift yaptım yani. İşaretimi yine buraya takıyorum. Birinci sıra sonunda sayım 14 sık iğne oldu. Şimdi ikinci sırada ilk sık iğnemiz, bakın burada, oraya batıyorum. 1, aynı yere bir tane daha çift yaptım. İlk sık iğnenin içine çift yaptım. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4 tane sık iğne yaptım. Şurada köşede 3 tane sık iğne yapmıştık. O 3 sık iğnenin her birine çift yapacağım. Birinci çift. Aynı yere 2 tane. Yanındakine de 2 tane yapıyorum. Buraya da 3 tane arka arkaya çift yapmış oldum. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4 tane tek tek yaptım. 2 tane boşluğum kaldı. 2 sık iğne kaldı. Her birine çift yapacağım yine. Çift. Bu da ikinci çiftim. Sayım 20 sık iğne oldu. Üçüncü sıradayım. Bakın ilk sık iğnem burada. Bir tane ördüm. Yanındakine çift yapıyorum. Bir tek, bir çift. Tek tek örüyorum. 4 tane. 3,
4. Şimdi bir tek örüyorum. Yanındakine çift yapıyorum. Bir tek, bir çift ördüm. Bunu 3 kere yapacağım. İkinciyi yapıyorum. Bir tek, bir çift, bir tek, bir çift. Şimdi devam ediyorum. 4 tane, 2, 3, 4. Burada yine bir tek, bir çift yapıyorum. Bir tek, bir çift. 2 kere yaptık. Bir tek, bir çifti burada 2 kere yaptık. Tamamladık sıramızı. Sayımız 26'ya çıktı. Şimdi bir, iki tane örüyorum. Tek tek. Üçüncüsüne çift yapıyorum. 2 tek, bir çift. Bir, iki, üç, 4 tane ördüm. Tek tek. Şimdi bir, iki tane örüp çift yapıyorum. Bunu 3 kere tekrarlayacağım. 2 tek, bir çift. 2 tane tek tek örüyorum. Üçüncü boşluğun içine çift yapıyorum. 2 tek, bir çift. Devam ediyorum. Tek tek 4 tane örüyorum. 3, 4. Burada yine 2 kere arttırma yapacağım. 1, 2 tane tek tek ördüm. Sıradaki sık iğnenin içine çift yapıyorum. Tekrar 2 tane tek tek ördüm. Son boşluğun içine çift yaptım. Sayım 32 sık iğneye çıktı. Şimdi arkadaşlar böyle plastik parça kestiğimi söylemiştim. Böyle tabana göre plastik parçayı kestim. Bunu bu şekilde koyup etrafından çizin. Biraz büyük oluyor o zaman arkadaşlar. Biraz daha küçültebilirsiniz. Çünkü bunun içine tam oturması gerekiyor. Ben ayağı yaptıktan sonra birkaç sıra sonra bunu yerleştireceğim. Eğer büyük gelirse biraz kenarlarından küçülteceğim. Şimdi bakın normalde şu şekilde batıyoruz sık iğnelerin içine. Bu sırada ortasına batıp arkasından çıkacağız. Bakın böyle tek kanatları burada kalacak. Bir oldu. Bakın yine ortasından battım. Arkadaki halkasına batıyorum. 3, 4, 5 bu şekilde 6, 7 böyle devam edeceğim. 32 tane sık iğne yapacağım. Sadece batış şeklimiz bulo deniyor arkadaşlar. Arka lobundan batıyoruz. Böyle buraya kadar tamamlayıp geliyorum. Tamamladım sıramı. 32 tane bulo arka lobdan yani sık iğne yaptım arkadaşlar. Son sık iğne de burada. Şimdi normal öreceğiz artık. Normal batıyorum. 32 sık iğneyi 2 sıra daha öreceğim. 6 ve 7. sıralar. Şurada yazıyor zaten arkadaşlar. Bazen sıraları niye söylemiyorsunuz diyorsunuz. Yani sıra numarasını. Burada yazıyorum. Oradan takip edebilirsiniz hangi sırada olduğumuzu. Şimdi ben 2 sıra daha 32 sık iğne bir sıra yapıp buraya geleceğim. Sonra bir sıra daha yapıp geleceğim. 2 sıra daha ördüm. Toplam tabandan sonra 3 sıra oldu.
Şimdi 8. sıradayım. 1 2 3 4 5 6 tane tek tek ördüm. Şimdi bu 6 burada kalıyor. Buradan sayıyorum. Bir tane örüyorum. Eksiltiyorum. Bir ör, bir eksiltme. 2 oldu. 2 kere eksilttim yani. Bir ör, bir eksiltme. 3 oldu. Bir tane tek örüyorum. Eksiltiyorum. 4 oldu. Bir ördüm. Bir eksilttim. 5 oldu. Bir ördüm. Eksilttim. 6 oldu. 6 kere eksiltme yaptım. Şimdi devam ediyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 tane sık iğnemi tek tek ördüm. Şimdi arkadaşlar işaretimi çıkarayım. Şimdi plastik parçayı yerleştireceğim. Ben daha önce yerleştirdim arkadaşlar. Biraz zor içine yerleşti. Biraz içine yerleştiği için bu tabanın aynısı gibi görünüyor. Bakın. Ama içine yerleştirdiğim zaman biraz büyük geliyor. O yüzden çok az keseceğim. Böyle çekiştirin. Tam tabana yerleşsin. Bakın. Tam oldu şu anda. Şu blo yaptığımız sıranın gerdirerek böyle o sıraya yerleşsin arkadaşlar. Şimdi bu sırada 6 tane yine tek tek örüyorum. 2 3 4 5 6. Şimdi eksiltme yapacağım. Arka arkaya 6 tane eksilteceğim. 1 sıkıştırın şöyle ipi arkadaşlar. 2 bakın böyle aldıktan sonra şu ipi sıkıştırın. Burada delik oluşmasın. 3 4 5 6 6 tane arka arkaya eksilttim. Şimdi tek tek sıra sonuna kadar 8 sık iğnemi öreceğim. Sekiz. Yine bu sırada da eksilteceğiz. 5 tane tek tek örüyorum. 3 4 5 tane ördüm. Şimdi peş peşe 4 tane eksiltme yapacağım. Bu sırada 1 2 3 4. Sıra sonuna kadar öreceğim. Şurayı sıkıştırıyorum. 1 2 3 4 5 6 7. Sıramı tamamladım.
Bakın arkadaşlar, bu plastiği yerleştirin şöyle. Zaten elyaf koyunca, şimdi birazdan elyaf yerleştireceğiz. Bu burada sabitlenecek, kaymayacak. Şimdi 11. sıradayım. Bir, iki, üç, 4 tane ördüm. Eksilteceğim. 4 ör, 1 eksilt. Şimdi bir tane daha yapacağım. Burası biraz daraldığı için zorlanıyorum. Kameranın da açısını ayarlıyorum. 2, 3, 4. 4 tane ördüm yine. Eksilttim. 4 ör, 1 eksilti. 2 kere yaptım. Sıra sonuna kadar 4 tane sık iğnem kaldı. Burada 2, 3, 4. Sayım 14'e düştü arkadaşlar. Şuradan dediğim gibi kaç sık iğne, sıranın sonunda kaç sık iğne oluyor, hepsini takip edebilirsiniz. Bazen ben unutabiliyorum arkadaşlar, sıra sonunda sayıları söylemeyi, ama orada yazılı zaten. Şu anda 14 sık iğneye düştü sayımız. Şimdi 14 sık iğneyi dümdüz 2 sıra öreceğim. Herhangi bir işlem yapmıyorum. Eksiltme ve arttırma yok. Böyle bir sıra öreceğim buraya kadar. Böyle öreceğim. Sonra tekrar bir sıra daha, 2 sıra 14 sık iğne yapıp geleceğim. 2 sıra ördüm arkadaşlar. İşaretimi çıkarıyorum. Elyaf yerleştireceğim. Sıkı bir şekilde yerleştirin arkadaşlar. Bayağı burnu, şu kısımları. Çünkü bacaklarında tel kullanmadım. Zor oluyor arkadaşlar tel yapmak, tel kullanmak. Ama isterseniz tel de yerleştirebilirsiniz. Yeliz bebeğimde, Safiş bebeğimde tel kullandım. Onlarda nasıl buraya bacağına yerleştirdiğimi o videolardan da bakabilirsiniz. Bakın bu şekilde tabana güzelce plastiği yerleştirin, oynamasın. Sonra sıkıca bastırın arkadaşlar. Ayakta durması için tabanının düz olması gerekiyor. Ayakkabı da giyince daha düzgün olacak. Bakalım iki ayak tabanı eşit mi? Evet. Şimdi 14. sıradayım. İlk sık iğnenin içine batıyorum. Çift yapıyorum. 2 tane yaptım. Sıraya çift yaparak başladım. Sonra 11 tane sık iğne örüyorum. 11 tane ördüm. Sıradaki sık iğnenin içine çift yapıyorum. Bir tane sık iğnem kaldı. Tek örüyorum onu da. 11 tek, bir çift yaptım. İlk başta çift, 11 tek, bir çift ve bir sık iğne. Şimdi ten rengine geçeceğim.
İşaretimi buradan çıkarayım arkadaşlar. Şimdi ten rengi ipimi alıyorum. Beyaz ipimi kesmedim. Ön tarafa aldım şöyle. Sıradaki sık iğnenin içine batıyorum. Krem rengi ipi çektim. İlmek kaydırma yaparak çektim. Bir tane zincir çekiyorum. Şu beyazı da sıkıştıralım. Aynı yere batıyorum. Bir tane sık iğne yaptım. Arka lobuna battık arkadaşlar. Blosuna batarak ilmek kaydırma yaptım. Bakın önde bir halkası kaldı. Şimdi yine arka loblarına batarak bir sıra öreceğim. 16 sık iğneye. Burada bir tane daha var. 16 tane sık iğne olmalı arkadaşlar. Burada dikkat edin. Sayıyı tam olduğuna. Burada sayarak 16 sık iğne olduğuna emin olun arkadaşlar. Şimdi 16 sık iğne yaptım. Bakın burada ilk sık iğne burada yapmıştım. Onun içine batıp devam ediyorum. Yalnız buraya işaret koyacağım. Şimdi 16 sık iğneyi 2 sıra daha öreceğim. Düz batıyorum artık. 2 sıra daha. ...16 sık iğne yapacağım. Bunu tamamlayacağım. Sonra bir sıra daha. 2 sıra toplam ten rengiyle 3 sıra olmuş olacak. Şimdi burada bunu bırakıyorum. İşaretimi de çıkarayım. Beyaz ipi kullanacağım. Şu detayı yapacağım. Çorap kenarını yapacağız. Bu krem rengi ipi daha bağlamadık arkadaşlar. Şimdi beyazı bitirince ikisini bağlayacağız. Şimdi şu şekilde ayağımı yine tutuyorum. Şurada ilk battığımız sık iğne, oraya tığımı geçirip ipi öne aldım. Bir zincir çekiyorum. Aynı yere batıp sık iğne yapıyorum. Burada ön halkaları kalmıştı. Oralara yapıyoruz. Şöyle tutun arkadaşlar. Arkaya doğru yatırın. 2 3 bir tane de burada var. 16 sık iğne yaptım. Burada ilk yaptığım sık iğneye bağlantı yapacağım. İlmek kaydırma yapıyorum. Zincir çekmeden ipimi biraz uzun bıraktım. Kestim. Şimdi arkadaşlar şöyle. Şimdi bu ipi, bakın, bu ipi şuraya geçiriyorum tığımı. İlmek kaydırma yaptığım yere. Sonra bu tarafa çektim. Daha sonra bakın bu sondaki sık iğnenin tek halkasına buradan geçirip arkaya aldım. Şurada bağlantı yeri düzgün olsun diye arkadaşlar. Şimdi bu ipi içeri çekeceğim. Şunun yanına. Beş altı sırada bir elyaf dolduralım ki sıkı olsun bacaklarımız. Şimdi burada
Arttırma yapacağım. Bir tane ördüm. Yanındakine çift yapıyorum. Bir tek, bir çift. Sonra öreceğim. 12 tane sık iğne yapacağım. On iki sık iğne yaptım. Sıradakine çift yapıyorum. Bir tane tek sık iğnem kaldı. Onu da ördüm. Sayım 18'e çıktı. Şimdi bu sırada da arttırma yapacağım. Bir, iki tane ördüm tek tek, sıradakine çift yapıyorum. İki tek, bir çift. Daha sonra yine 12 tane sık iğne yapacağım. On iki. Sıradaki sık iğneye çift yapıyorum. Kalan iki tane sık iğnemi de ördüm. Sıramı tamamladım. Sayım 16 idi arkadaşlar, burada ilk arttırmadan önce. Önce 18 oldu. Şimdi de 20 sık iğneye çıktı sayım. 20 sık iğneyi arkadaşlar 7 sıra öreceğim. 20. sıradan başlayacağım. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. sırada dahil 7 sıra dümdüz öreceğim. Elyafımızı da yerleştirelim arkadaşlar. Unutmayalım sıkıca. Bakın ben bu makasla bastırıyorum, böyle iyice oraya oturuyor. Yoksa geri çıkıyor bu elyaf. Boncuk elyaf. Böyle. Bakın diğer bacakla aynı olmasına dikkat edin. Ben biraz daha dolduracağım. Bakın ince gibi duruyor. Böyle dolduracağım. Şimdi 7 sıra daha 20 sık iğneyi 7 sıra daha dümdüz, işaretimizi kaybetmeyelim arkadaşlar. İşaretimi buraya takacağım. Her sırada ya da hizalayın arkadaşlar. Son sıraya kadar kaybetmeyin işareti. 7 sıra daha örüp geliyorum. 20 sık iğneyi 7 sıra ördüm. Bakın 2, 4, 6, 7. Şimdi 27. sıradayım. 1, 2 tane sık iğne yaptım. Eksiltiyorum. Devamında 12 tane sık iğne öreceğim. On iki. Eksiltme yapıyorum. Kalan 2 sık iğnemi de ördüm. Sayım 18'e düştü. Şimdi bu sırada bir tane sık iğne örüyorum. Eksiltme yapıyorum. Devam ediyorum. Yine 12 tane sık iğne öreceğim. On iki. Eksiltme yapıyorum. Bir sık iğnem kaldı. Onu da ördüm. Sayım 16'ya düştü. Şimdi bu sırada diz kısmını oluşturacağız. 7 tane sık iğne örüyorum.
6, 7. Şimdi tam öne gelecek bu 4 tane çift yapacağım. Şu 4 sık iğnenin içine tam öne gelmesi lazım. Çift yaptım. Yanındakine yine çift. 4 tane arka arkaya çift yapıyorum. Üçüncü çiftim. Bu da 4. Kalan 5 sık iğnemi örüyorum. Sayım 20 oldu. Şimdi 30. sırada bir sıra 20 sık iğne yapacağım. Dümdüz bir sıra örelim. Bir sıra 20 sık iğne yaptım. Şimdi burada 5 tane örüyorum. 2 3 4 5 tane tek tek ördüm. Eksiltme yapıyorum. Şimdi 8 tane sık iğne yapacağım. 3 4 5 6 7 8. Yine bir tane eksiltme yapıyorum. Kalan 3 sık iğnemi örüyorum. Sıramı tamamladım. Sayım 18 sık iğne. Bir sıra şimdi arkadaşlar bir sıra 18 sık iğne öreceğim. Bir sıra ördüm. Şimdi 33. sıradayım. 33. sırada da 3 tane sık iğne yapıyorum. Bu kez arttırma yapacağım. 3 ördüm. Sıradaki boşluğa çift yapıyorum. 3 tek bir çift. Devam ediyorum. 1 2 13 tane sık iğne öreceğim. On üç tane ördüm. Son boşluğun içine çift yapıyorum. Sayım 20'ye çıktı. Yine bir sıra 20 sık iğne yapacağım. Bir sıra örelim. 20 sık iğneyi bir sıra yaptım. Şimdi 35. sıradayım. 1 2 3 4 tane sık iğne yaptım. Sıradaki sık iğnenin içine çift yapıyorum. 4 tek bir çift yapmış oldum. Yine 13 tane sık iğne yapacağım. 13 13 tane ördüm. Sıradaki sık iğneye çift yapıyorum. Bir tane sık iğnem kaldı. Onu da yaptım. Sayım 22'ye çıktı. Yine bir sıra 22 sık iğne yapacağım. Geleceğim. Bir sıra 22 sık iğne yaptım. Şimdi 37. sıradayım. Örüyorum. 1 2 3 4 5 tane ördüm. Sıradaki sık iğneye çift yapıyorum. 5 tek bir çift. Yine 13 tane sık iğne öreceğim. 13 tane sık iğnemi yaptım.
çift yapıyorum. 13 tek bir çift. Kalan 2 sık iğnemi de ördüm. Sayım 24'e çıktı. Şimdi 24 sık iğneyi 4 sıra öreceğim arkadaşlar. Hiçbir işlem yapmadan. Bakın elyaf uzun süredir doldurmadım. Diz kısımlarına, her yerine sıkı bir şekilde elyaf dolduralım. Şimdi 4 sıra daha 24 sık iğne yapacağım. Geleceğim. 4 sıra ördüm arkadaşlar 24 sık iğneyi. Şimdi 2 bacak buraya kadar aynı olacak arkadaşlar. 41. sırada dahil 2 bacağı buraya kadar aynı şekilde öreceğiz. Şimdi 42. sırada sol bacağı öreceğim. Sol bacağı belirleyeceğim. Şimdi 2 bacak da bu kısma kadar aynı şekilde örülecek. Şimdi sol bacağı, şimdi bu yaptığım sol bacak olacak. 42. sıradan tamamlamayacağız arkadaşlar. 20 tane sık iğne yapacağım. 4 20 tane sık iğne ördüm. Burada bakın 4 sık iğne kaldı. Tamamlamadım sırayı. 20 sık iğne örüp bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Şimdi bu sol bacağımız olacak. Şimdi böyle bir tane öreceksiniz. Kenara koyacaksınız. Bir tane daha aynısından 42. sıraya kadar, bu son yarım yaptığım sıraya kadar bir tane daha öreceksiniz. Bakın ben ördüm. Ördüm arkadaşlar. Şimdi şurada 41. sırayı yaptım. 42. sıradayım. 42. sırada sol bacakta 20 sık iğne ördük. Sırayı tamamlamadan bıraktık. Sağ bacakta bir sıra öreceğim 24 sık iğneyi. Bu bacakta tamamlayacağım. Böyle bir sıra 24 sık iğne yapıyorum. ...24... 42. sırayı tamamladım. Sonra burada 10 tane daha sık iğne öreceğim ve bitireceğim sağ bacağımı. Bu sırada 10 sık iğne örüyorum. Yedi, 8, 9, 10. Şimdi bu sağ bacak oldu. Bu da sol bacak. Şöyle bebeğimizin kendi sağ bacağı ve sol bacağı. Şimdi 10 sık iğne ördük. 43. sıradan 42. sırayı tamamladık. 10 sık iğne ördük. Bunda 42. sırayı tamamlamadık. 20 sık iğne ördük sol bacakta. Şimdi bu sağ bacak dediğim gibi. Burada ben ipimi kesiyorum bunu da. Çünkü beyazla devam edeceğim. Beyazla devam edeceğim için ipimi kestim. Şimdi bundan sonra yani şu sağ bacaktan bağlantı yapacağız sol bacağa. Gövde videosunda devam edeceğiz ona. Bacaklarımızı tamamladık. Kollarımızı da ördük. 2'şer adet. Böylece bu videonun sonuna geldim arkadaşlar. Gövde videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.